a chroeso nôl I fideo arall ar HTML. Nawr heddi ni'n mynd I edrych yn penodol ar roi lluniau neu delweddau I mewn i'ch tudalen HTML. Ond cyn I wneud hwnna, let's just edrych ar cwpl o bethau ni wedi wneud o'r blaen. So dyma cod sydd 'da fi a bydd o'n edrych fel hyn yn y diwedd. Ni hefyd mynd I siarad bach am Alan Turing. Okay, so dyma'r tudalen HTML rydw I wedi creu. Ond os ni'n mynd nôl i'r cod fan hyn, let's gweld pa rannau o'r hyn ni'n gwybod yn barod. So, chi'n gallu gweld fi wedi dechrau gyda'r doctype dweud taw HTML ydi o. Fi wedi rhoi rhywbeth yn y teitl I dweud taw gwybodaeth am Alan Turing yw'r tudalen yma. Chi'n gallu gweld fel lan y top fan hyn. Fi wedi rhoi pennawd fan hyn a wedi sicrhau bod e'n y canol eto. Cofiwch, os chi moyn rhoi rhywbeth yn y canol, taw center wedi sillafu yn y ffordd Americanaidd sydd angen. Nawr, ni ddim siarad am y bit yma, dyma lle ni'n sôn am y llun, ond fi wedi defnyddio fan hyn, a P yma a fan yma er mwyn creu paragraff a chi'n gallu gweld bod wedi agor a cau y tag fan hyn. A wedyn, right ar y diwedd, mae 'da fi cliciwch fan yma am fwy o gwybodaeth a link tuag at tudalen Wikipedia Alan Turing. So, chi'n gallu gweld fanna, chi'n gallu clico fanna, bydd yn mynd â fi at Wikipedia. A fi hefyd wedi rhoi llinell ar draws y gwylod. So, mae'r rhan fwyaf o hyn yn gwneud lot o synnwyr I ni heb law am y llinell yma, y llinell sydd yn sôn am lluniau. So, na'n cael gwared ar hyn nawr. A let's siarad am delweddau, am lluniau, sut I roi nhw I mewn i'ch tudalen HTML. So, y tag sydd angen arno ni yw'r tag yma. So, I.mg ydi o. Nawr, lot o'r tagau ni wedi sôn am yn barod, maen nhw'n dod mewn para. Enghraifft, gyda paragraff mae angen un I ddechrau paragraff, ond mae angen tag arall ar y diwedd I cau o. Gyda llun, ond un tag sydd angen, chi'n ysgrifennu popeth tu fewn i'r tag. Tu fewn i'r tag mae angen dwy beth, mae angen hyn, so SRC mae hyn yn sefyll am source, a dyma lle mae'r llun wedi safio, dyma lle mae'r delwedd wedi safio ar eich cyfrifiadau chi, er mwyn i'r system gallu ffindo fe, a hefyd alt. Dyma yw mwy o gwybodaeth am testyn, a bydd yn gwneud dangos I chi eto sut mae hwn yn gallu bod yn ddefnyddiol. Na I dod nôl at hynna, ond let's edrych am llun I ddechrau. So fi'n gwybod taw llun o Alan Turing fi'n moyn. Okay? So na'n just gwared o'r llun na. Safio fo, a wedyn pryd fi'n agor hyn nawr, fi wedi cael gwared o'r llun, let's dechrau unwaith eto. So fi'n just yn edrych am Alan Turing nawr. Un peth fi yn mynd I wneud, fi'n mynd I sicrhau bod hawl dy fi defnyddio y llun yma. So er mwyn wneud hyn, os fi jyst yn edrych o dan lluniau, ac o dan tools, fi'n credu ydi o. So ni hefyd mynd I siarad bach am Alan Turing. Nawr, mae Alan Turing yn dyn pwysig iawn yn hanes cyfrifiadureg, a mae rai pobl yn dweud taw fo yw tad cyfrifiadureg modern, oedd wedi wneud lot o gwaith anhygoel yn y maes yma. Ac hefyd wedi wneud lot o waith yn ystod yr ail ryfel byd. Nawr, os fi'n gwasgu tools fan yma, chi'n gweld fan hyn, mae opsiwn I edrych ar y usage rights. Os fi'n newid I Creative Commons licenses, fi'n gwybod taw just lluniau sydd yn just lluniau fi'n gallu defnyddio fi fy hun fydd yn dod I fyny. So chi'n gallu gweld mae opsiynau fi wedi newid. Fi'n licio'r llun yma, lot o lliw arno fo, so na I just safio fe nawr. Y peth pwysig wrth safio I fi sicrhau bod chi'n safio unrhyw llun yn yr un man a'ch tudalen HTML. So, mae tudalen HTML fi just wedi safio ar y desktop. So, fi'n mynd I sicrhau bod fi'n neud hwnna wrth I fi safio'r llun. So, fi'n just yn achub nawr. Arbed e fanna. Gwych. So, chi'n gallu gweld rydw I wedi arbed y llun fan hyn yn yr un man ar
dogfen HTML fi'n gweithio arno. Os chi'n just yn lawrlwytho hyn a mynd mewn i'ch downloads, neu chi'n safio fe ar man arall o cyfrifiadur, ni fydd hyn yn gweithio. So os chi'n cael unrhyw problemau, fel arfer hyn sydd yn achosi'r broblem. OK, so nawr bod fi wedi safio y llun, fi moyn defnyddio y tag yma mwyn gallu roi fe mewn i tudalen HTML fi. So fi'n mynd i roi lawr fan hyn, dyma'r tag sydd angen arna i, a mae angen 2 peth. So yn gyntaf mae angen y ffynhonnell arna i, so na just roi hwnna. A nawr mae angen enw y llun arna i. Nawr, chi'n gallu gweld, fi wedi safio fe fel Alan Turing, ond fi moyn just checo a gweld pa fath o ffail fi wedi safio fe fel. Gweld os yw JPEG fi wedi safio, neu PNG, neu rhyw fath o llun arall. Os fi just yn clico clic i'r dde, fi'n gallu clico Get Info i gael y gwybodaeth yma. Chi'n gallu gweld how JPEG ydi o. Os ydych chi'n defnyddio cyfrifiadur Windows o dan Properties fydd o, ond eto, jyst yn clico i'r dde sydd angen i chi wneud. So, na, just ysgrifennu hyn, sicrhau bod fi'n manwl gywir ac yn gael yr enw yn union gywir. Gwych, a'r peth arall fi moyn wedyn yw'r alt. So, pa neges fi moyn dangos os nag yw'r llun yn dangos am rhyw reswm. So, just dweud ta'r llun o Alan Turing. Yw hon. Just safio. Gwych. OK, nawr os fi'n clico fel hyn, let's gweld os ydw i wedi gwneud hyn yn gywir. Gwych. OK, so, ti'n gallu gweld mae'r llun yma bach yn fawr, ond fi wedi safio'r llun, a mae fe yn union yn lle o'n i'n gobeithio eto, mae rhaid i fi wneud e bach llai o faint. Na i hefyd dangos i chi beth sy'n digwydd, os ni'n just cael gwared ar hyn am eiliad. Be fi'n mynd i wneud? Na i roi camgymeriad yn hyn. Fi wedi sillafu yn anghywir, ar enghraifft, os fi jyst yn arbed e nawr, clico, gwych. Chi'n gallu gweld, so dydy'r llun ddim yn ymddangos, oherwydd dydy ddim yn gallu ffindo'r llun, ond chi'n gallu gweld mae'r text alt wedi dod i fyny. So mae hyn yn defnyddiol iawn, enghraifft, os mae rhywun yn defnyddio cysylltiad i'r we sydd ddim mor dda, mae fi'n dal yn dweud wrthoch chi beth mae'r llun, beth mae'r dalwedd fod i ddangos. Hyd yn oed os nad ydy o'n ddangos yn gywir. Turing. Ni. Gwych. Eto, os chi'n cael unrhyw problemau yn y man yma, fel arfer, broblem yw... Fel arfer, problem yw bod chi ddim wedi achub y llun yn y man cywir, neu chi wedi gael yr enw bach yn anghywir, jyst rhywbeth fel nasi. Gwych. Na, fel dweud i, mae maint llun fi lot rhy fawr. Sa'n credu bod yn edrych yn nice iawn o gwbl. So be fi moyn wneud yw fi moyn newid maint y llun. So fi moyn newid y lled a'r uchder. Yn moyn wneud hwnna, mae angen width arna i, a mae hefyd angen height arna i. So os fi'n mynd yn ôl hi hyn, fi moyn wneud hyn lot llai o faint. So width. Let's mynd am 200, gweld be mae hwnna'n edrych fel. A height, na i wneud rhywbeth tebyg, na i wneud 200 eto, gweld be mae hwn yn edrych fel. Gwych, OK, wedi achub, os fi'n clico nawr. So mae hwnna'n bach yn well, mae'r size bach yn well, ond mae'r llun ddim quite yn iawn nawr, mae fe'n edrych... Fi'n credu mae angen iddo fod bach fwy o uchder, o fan hyn i fan hyn, fi moyn wneud hon yn fwy o faint. So na i newid hon nawr i, let's trio 300, gweld mae hwnna'n wneud. OK, mae hwnna'n well eto. A nawr fi'n credu fi moyn wneud e bach fwy llid. So bydd am 250. Oes, chi'n gallu chwarae o amgylch gyda hon. A mae hwnna'n well. Mae hwnna'n ffain. Fi hefyd mynd i roi yn y canol. Fi'n credu oedd yn edrych yn well yng nghanol y sgrin. Nawr, mwyn wneud hwnna,
fi angen y tag center fan hyn fi wedi sôn amdano. Fi'n mynd i roi y tag ar gyfer y llun yn y canol. So, hwnna i ddechrau, a wedyn mae angen i fi cau hon. Fanna. Achub. Gwych. A nawr chi'n gallu gweld, mae fe'n edrych lot fwy smart. Mae'r llun edrych yn well o faint mae fe yn y canol. Mae hwn yn edrych fel ni wedi dechrau wneud rhywbeth dda. Gwych, okay. So, be fi moyn chi wneud nawr yw fi moyn chi ffindo rhyw llun o Alan Turing, bach o wybodaeth amdano fe, a gweld os allwch chi creu rhywbeth yn tebyg i hyn. Efallai bydd chi'n ffindo llun well, efallai chi moyn rhoi fwy o gwybodaeth, efallai chi moyn rhoi y llun mewn man arall o'r sgrin, ond stopiwch y fideo nawr, gweld os chi'n gallu gwneud rhywbeth tebyg. Gwych. So nawr yn gobeithio bod chi wedi creu eich llun o eich tudalen HTML ar Alan Turing. So eto, dyma'r cod oedd dy fi. Mae hyn just yn edrych ar fwy o pethau, a lot o bethau ni wedi gwneud yn barod, ond fi wedi ychwanegu llun hefyd. Nawr, mae'n gallu bod yn defnyddiol iawn os yw y llun yma yn helpu ni mynd at rhyw tudalen we arall, os falle mae dyfyn mwy o gwybodaeth. Fi'n credu lot o weithiau pryd ni ar tudalen we, falle bod ni'n clico ar ryw logo ar mynd nôl i'r hafan er enghraifft. So, mwyn wneud hyn, dydy o ddim yn lot fwy o waith ni wedi wneud yn barod. Ni yn barod wedi gwybod am y tag ar gyfer lluniau, a ni wedi gweld y tag yma gyda'r a, ni wedi gweld y tag yna'n barod. Gyd sydd angen i ni wneud yw rhoi y tag ar gyfer lluniau, tu fewn i'r tag gyda'r a, lle sydd yn mynd â ni tuag at gwefan newydd. So, gweld os ydych chi'n gallu gwneud hwnna. So, ewch i'ch llun o Alan Turing a gweld os modd i chi cysylltu hwnna at tudalen Wikipedia fel er enghraifft. Gwych, gobeithio bod chi wedi cael cyfle i cysylltu eich llun i tudalen allanol. Neu dangos i chi nawr sut fyswn ni yn neud e. So, let's mynd nôl at ein llun ni. So, fi moyn i'r llun arall yn y canol, fi'n mynd i gadael y center yna. Fi'n mynd i agor tab lan fan hyn. Gyda a. Fi hefyd mynd i caio, fi'n just mynd i wneud e nawr cyn i mi anghofio. A sicrhau bod y llun reit yn y canol. So, be sydd angen arna i? Mae angen y href na ni wedi sôn amdano o'r blaen. A nawr, fi'n mynd i mynd tuag at tudalen Wikipedia Alan Turing. So, na i just copio peth. Sicrhau bod fi'n cymryd y cyfeiriad i gyd. Hwna'n mynd mewn fanna. Gwych, safio fo nawr, os ydw i yn clicio ar y ffail HTML unwaith eto, chi'n gallu gweld yn barod mae'r llygoden, y symbol llygoden wedi newid, so os fi'n clicio arno fe nawr, fi'n gobeithio bydd o'n mynd o fi, gwych, mae fe wedi mynd o fi i Wikipedia yn syth. Gwych, so, ni wedi gwneud bach o bopeth heddi, ni wedi gweithio edrych ar y tagiau ni wedi gweld yn barod mwyn creu tudalen HTML sy'n bach fwy diddorol. Ni hefyd wedi dechrau ychwanegu lluniau a dangos i chi sut allwch chi cysylltu y lluniau yna i gwefannau arall. Nawr bod ni wedi gwneud hynna, dros y fideos nesaf ni wedi siarad am table, am restrau, a fwy o bethau allwch chi defnyddio hefyd yn eich tudalen HTML.